киһиннэн быһа эфирга Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр инники кирбиигэ сылдьар уолаттарбытын кытта биһиги военкордарбыт көрүстүлэр. Чурапчыга быыһыыр сулууспа саҥа дьиэтин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Арктикатааҕы агроуниверситекка ветеринар быраас идэтигэр эдэр дьону хаачыстыбалаахтык үөрэтии туһунан анал конференцияҕа ырыттылар. Үөһээ Бүлүүтээҕи Юрий Прокопьев аатынан спортивнай орто оскуола 60 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Аммаҕа стол тенниһигэр бэтэрээннэр икки ардыларыгар өрөспүүбүлүкэ турнира үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Дойду бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, дойду президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Уһук Илиҥҥи уонна Арктика ипотекатыгар сыһыаннаах мунньах ыытта. Кини чэпчэтиилээх ипотеканы салгыырга дойду президенин соруга толоруллуохтааҕын тоһоҕолоото. Ол курдук, Юрий Трутнев икки бырыһыаннаах чэпчэтиллибит ипотеканы ыларга хааччахтар баалларын, ипотека услуобуйата толоруллубатын бэлиэтээтэ. Итиэннэ үөскээбит быһыыны-майгыны быһаарар соругу туруорда. Россия баанын, Дом РФ уонна тустаах программаҕа кыттар кредит тэрилтэлэрин кытта Россия үпкэ уонна Уһук Илини сайыннарыы министиэристибэлэригэр маҥнай ылыллыбыт условиялары төнүннэрэр этиилэри бэлэмнииргэ ыйда. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр инники кирбиигэ сылдьар уолаттарбытын кытта биһиги военкордарбыт Николай Бестинов уонна Петр Шестаков көрүстүлэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүн. Бу биһиги Запорожье уонна ДНР икки ардытыгар сылдьабыт. Мана лесополкаҕа сылдьаммыт штурмовой бригада уолаттарын көрүстүбүт. Мана аҕыйах километр бардахха инники кирбии бар. Оннотон Чурапчы уолун көрсөммүт кэпсэттибит. Штурмаҕа киирэр саллааттартан инники кирбии балаһыанньата олус тутулуктаах. Кинилэр артиллерия ыппытын кэнниттэн опорнай пууннары, өстөөх сытар блиндажтарын тоҕута түһэн ылаллар. Дьэ ол кэннэ иннин диэки сыҕарыйыы саҕаланар. Этиллибитин курдук, анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр лесополкаҕа штурмовой бригадаҕа баар Боцман диэн позывнойдаах саха уолун көрүстүбүт. Боцман сотору бастакы выпуската буолуохтаах. Төрөөбүт дойдутугар сынньана, чугас дьонун көрсө бараары бэлэмнэнэ сылдьар. Уон бэһис февраль билин почти уонча ый буолла. Бэйэм Чурапчыстаан дьон чыаппара. Этому билигин Угледарскай направлениетына кэллибит. Онно 104 километры иннин диэки бардыбыт. Бу сайын устата. Ол үчүгэй результат диэн Биир отобутар өссө икки хака бар. Биир ола трехсотай, биир ол Баһарбыт те. Баһаратар. Там биир ол опуска хадыр. Голливуд онна Терехайын. Опуска ылар кэбиккин Бу как раз бүгүн опуска барыктаахпыт. Бу штурм кэмигэр опуска ыпаттар хас биирдии боец надо. Олен. Төһө ыараханый? Осын иһи Атын бастакы күннэргэ ыарахан да буолла. Кинигэ киэхэдэ адаптациялаана. Биир уот кыргыһыылары ааспыт киһинэн Хаҥыл диэн позывнойдаах биир дойдулаахпыт буолар. Бастакы ыйдарыгар элбэх штурмалары дохсуннук ааһан «За отвагу» уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Икки тыһыынча бэдэ сыллаах апрельга кэлбитим. Онно Штурмга харытым. Штурмовикаттан хаалаан май, июнь, июльга. Онно бу билигин уже опыттаах киһи опыкка да састеннер. Туохха полигон кэлэн дьарытынан дьон. Технологичный херия үксэ арта чычаах киһи улаханнык контактнай бөлгө билин кыттыбат. Ньымалар араастар дрон торгистерге ПРЭП диэн баар система радиоэлектронной борьбы кинилэртэн эффективностара күнтэн күн улаатан иһэр гынан баран сыаналара ыарахан эбит. Боростуойдук хахалы-махалы дрофаннан даҕаны кинилэр торгистиэххэ главное куттанымыха наада. Опыт бар буолуон наада. Онно да куттаммаккаҕын сыыһа халта хамсаммаккаҕын бэйэҕин көмүскэннэххинэ кыайыылаахтахха хаһат. Ити курдук араас хайысханан Уолаттарбыт хорсуннук сулууспалыы сылдьаллар. Салгыы айаммытын Луганск диэки тутабыт. Ол кэннэ Курскайга баар саллааттарбытын көрсөр былааннаахпыт. Николай Бестинов, Петр Шестаков, Донецкая республика. Киин куоракка Аҕа дойду дьоруойдарын дэкээдэтин уонна Кыайыыга бары бииргэ диэн республикатааҕы байыаннай-патриотическай форуму арыйдылар. Үөрүүлээх тэрээһин Россия Министориям түмэлгэ уопсастыбаннай түмсүү уонна араас министерстве сүүстэн тахса бэрэстэбиитэлин муста. История өйдөбүнньүгэ уонна көлүөнэлэр сибээстэрэ секция иитинэн ыытыллар тэрээһин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна Россия дьоруойдарыгар ананна. Биһи бу мероприятие туох иккиспитин кэлэбит. Биһиэхэ буоллаҕына бу улахан СВО-ҕа сылдьар туохтуур дьоннорбутун ханыырга үчүгэй буолар. Бу маннык туох мероприятиеларга сылдьан биһиги историяны харыһайабыт диэн буолар уонна иннитигэр маннык мероприятиеларга сылдьыахпыт диэн саныыбын, так как биһиэхэ бу сөбүлээтибит. Киин куоракка иккис республикатааҕы фашизм утары форум түмүгүн таһаардылар. Тэрээһин чэрчитинэн генерал-лейтенант Роман Греков аныгыскы форуму кыттыһан тэрийэргэ этии киллэрдэ. Форум тэрээһиннэригэр ураты болҕомтону патриотическай иитиигэ, история өйдөбүнньүгүн харыстааһыҥҥа уонна фашизмы утары охсуһууга уураллар. Бөдөҥ тэрээһин түмүгүнэн резолюцияҕа илии баттаатылар итиэннэ үһүс республикатааҕы фашизмы утары форуму Саха сиригэр ыытары баһаардылар. Бу иккис форумут уратыта уонна таһыма туох атыннааҕа диир буоллахтына. Биһиги бу форуммутун норуоттар сомоҕолоһууларын күннэригэр сыһыардыбыт. Бу өйдөбүл мин саныахпар саамай сөптөөх буолар. Ол эбэтэр фашизм ааспат балаһыанньата. Фашизм хайдах даҕаны киһи өйдөбүлүгэр киирбэт балаһыанньата. Норуоттар бэйэлэрин өйүүр буоллахтарына, бэйэлэрин кытта сомоҕолоһор буоллахтарына, уонна бэйэлэрин кытта бөҕө туруктаах буоллахтарына буолар диэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ ветеринар бырааһа суох табыллыбат. Бу идэ ымпыгын-чымпыгын уонна онно эдэр дьону хаачыстыбалаахтык үөрэтии туһунан бүгүн Арктикатааҕы агро-университекка конференцияҕа ырыттылар. Екатерина Мосова салгыыр. Республикаҕа кыылы-сүөлү эмтиир үлэһиттэри 1956 сылтан Саха государственнай университетыгар такайан үөрэтэн барбыттара. Онтон тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэҕин кыһата туспа тэриллэн ветеринарнай факультет онно көспүтэ. Агроуниверситет ветеринарнай факультета күнүскү уонна кэтэхтэн салаалаах. Манна 5 сыл үөрэтэллэр, быйылгы үөрэх дьылыгар 326 студент уһуйуллар. Үөрэнэр сылларын устатын тухары студеннар хайаан да практикаҕа баран билиилэрин чиҥэтэллэр. Сороҕор Хаҥалас улууһугар Бөртө эбэтэр Хатаска баҕарах хаһаайыстыбаларга зоотехниктары ыанньыксыттары кытта тэҥҥэ сылдьаллар. Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрикаҕа илии-атах буолаллар. Ону таһынан ветеринарнай клиникаҕа тиийэн кыылы-сүөлү эмтииргэ операцияны оҥорорго көмөлөһөллөр. Оскуола кэнниттэн киирэр буоллахтарына эбэһээтинэ профильнай математикалаах буолуохтаахтар эгиэлэригэр уонна биология, русскай туттаран киирэллэр. Уонна үксүлэрэ орто үөрэх кэнниттэн кэлэллэр, уже бэлэм оҕолор, ветеринарнай фельдшердар. Ол эбэтэр ысхытыга үөрэнэн баран игин кэлэллэр үөрэнэ. Аны саас отуттан тахса эдэр киһи ветеринар быраас идэтин баһылыаҕа, Аграфена Эверстова дипломнай үлэтин суруйан кыһаллар-мүһэллэр. Бүгүн конференцияҕа дьүөгэлэринээн көхтөөхтүк кытынна. Аграфенаны төрөөбүт төрүт сиригэр Кэбээйи улууһугар ветеринарнай учаастакка кэтэһэн хайыы-үйэ үлэ миэстэтин анаабыттар. Туох бырааһа буолуохпун баҕарар диир этим туох киһи бырааһайын диэн. Но потом кэнники өйдөөн кэлбиппин буоллаҕына быдан туох быдан чугас эбиппин диэбитим. Ону бэйэбит буоллаҕына туохпут бу хаһаайыстыбалаахпыт. Ону сүөһү, сылгы, ин сибиинньэ боҕутун иитэбит бэйэбит. Ону иккиэн пааһыбынан наар инник наар тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанарбыт быдан ордоробут диир курдукна. Инникигэ дьулуурдаах эдэр кыыс кэриэтэ ыччат хомойуох иһин тарбахха баттанар. Үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэртэн сүүрбэр бырыһыана дьиҥ үлэҕэ буһар-хатар, дуона суох хамнастан дьиэни-уоту кыайан булбакка төттөрү түһэллэр. Маннык кыһалҕа Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн кыһарыйан саҥа суол тобуллар. Национальный проект оҥоһулла дьэр билигин. Проекка дьэр пока кадры диэн аттах. Онно буллана ол Госдуманы астаҕына ветеринарнай быраастарга 2 мөлүйүөн көрүлүөхтээх, ветеринарнай фельдшердэргэ 1 мөлүйүөн. Өскөтүн национальнай бырайыагы бигэргэттэхтэринэ, тыа хаһаайыстыбатыгар ветеринардар сыыйа эбиллиэхтэрин сөп. Кинилэри үрдүк үөрэхтэргэ хаачыстыбалаахтык уһуйуу күүһүрүөхтээх диэн конференцияҕа ыйдылар, тэрээһиҥҥэ Москва куораттан кэлэн быһаччы сүбэни-аманы биэрдилэр, соруктары эттилэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Чурапчыга биэс киһиттэн турар састааптаах этэрээт Тааттатааҕы быыһыыр сулууспа филиалын быһыытынан арыллан көдьүүстээхтик үлэлиир. Соторутааҕыта улуус салалтатын үбүлээһининэн этэрээт саҥа дьиэ туттан үөрүүлээх быһыыга арыйда. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Сахабыт сирин тыйыс тымныытыгар өҥүрүк куйааһыгар, сааскы халаан-халтараан кэмнэригэр тахсар араас быһылааннарга, ойуур баһаарыгар, онтон да атын күчүмэҕэй күннэргэ дьон-сэргэ ыксаллаах көмөҕө наадыйар. Маныаха республикатааҕы быыһыыр сулууспа этэрээттэрэ, пууннара барыта 11 улууска арыллан үлэлии олороллор. Чурапчыга ааспыт сылтан маннык пуун үлэтин саҕалаабыт. Улуус салалтата үбүлээн бу дьоҕус тэрилтэ саҥа дьиэлэннэ. Быыһыыр сулууспа хабар хайысхата киэҥ буолан араас идэлээх дьон бу үлэҕэ наадалар. Күн бүгүн манна биэс сатабыллаах дэгиттэр уолаттар үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Этэрээккэ биллэн турар биир сүрүн күүс техниканан үлэ тэрилинэн хааччыллыы. Биир УАЗ техникалаахпыт, биир квадроцикл кыра техника бар, уонна моторная лодка ПВХ бар. Оннотон уопсай туттар инструмент гидроинструмент ГСИЭМ бар, аварийно-спасательный инструмент. Республика үрдүнэн үлэлиир 11 этэрээккэ материальнай-техническэй базаны хаҥатыыга былааннаах үлэ барар. Маныаха биир улахан болҕомто уу анныгар үлэлиир хайысхаҕа ууруллар. Дьокуускай куоракка быыһыыр сулууспа сүнньүнэн тэрилинэн улаханнык хааччыллан турар. Онон биһи улуустааҕы этэрээттэрбитигэр оннук эмиэ баар буолуохтаах. Холобура, биһиги водолазный группа билигин Дьокуускай эрэ куоракка баар. Уонна республика ханнык даҕаны сулууспатыгар тэрилтэтигэр суоҕунньанаммыт бу кэлэр сылга 2025 сылга Бүлүү өрүс эҥэригэр олорор улуустарга диэммит Ньурбаҕа былаанныы сылдьабыт. 12 водолазтан икки водолазпыт алты-сэттис туохха задааттаах уонна билигин биир водолазпыт эмиэ Москваҕа үөрэнэ сылдьар. Ону уопсайынан станция диэн түөрт водолазтан турар. Ол онуору батын алты-сэттис отряд күрэтэхпинэ ити промышленнай водолазный үлэлэр оҥороллор. Республикатааҕы быыһыыр сулууспаҕа ааспыт сылга барыта 1762 суһал ыҥырыы киирбит. Ол иһигэр Чурапчы улууһа федеральнай трасса кытыытыгар турар буолан, сылы эргиччи ордук айанньыттар бу сулууспа көмөтүгэр үгүстүк наадыйаллар. Манан сибээстээн суол саахалын түбэлтэтигэр анал көрдөрөр үөрэх ыытылынна. Быыһыыр сулууспа туттар тэриллэрин быыстапката турда. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. 1993 сылтан саҕалаан кырыы сири туһаҕа таһаарыы тосхолунан дьон олохсуйан тиҥинээн-таҥынаан барбыт. 1991 сылтан нэһилиэк статуһун ылбыт Таатта улууһун Даайа Амматыгар 200-тэн тахса киһи олорор. Тэйэр хайалаах Амма бэлээх Даайалары кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Сылгылар атын дьон кэлбитин билэн чөрөһө түһэллэр. Бөһүөлэктэн чугас баар Даайаҕа бастакы сылгы баазата Павел Заболоцкай бас билиитэ. Сылгыһыт күн былдьаһыгар үлэҕэ сылдьар буолан таба түбэһэн туппатыбыт. Кэлэр сырыыга көрсөр инибит диэн санаалаах бөһүөлэккэ киирэбит. Даайалар 100% киин ситимҥэ холбонон олороллор. Икки сыллааҕыта элбэх квартиралаах икки дьиэ киирбитэ. Бөһүөлэк бастакы күргүөм үлэтин саҕаласпыт дьонтон билигин уонча киһи манна олохсуйан олорор. Үчүгэй, наһаа үчүгэй буолла дии, куорат курдук условия олорор тукуаннаах буолла. Уон сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын август ыйга кэлбитим. Онно уже үлэ-хамнас бөҕөтө бара турар этэ. Бурдукка үлэлии дьаллар этэ. Онно үлэһит бөҕөтө баар этэ. Этэгирил айылҕата булда ынырык үчүгэй дойду буолла бу. Иннинэн манна бэйэм олохтоох киһибин төрүк. Былыр-былыргыттан оҕо эрдэхпиттэн ити дойдумуллар. Аҕалаах уол Маттуевтары Кыайыы 80 сылын көрсө искибиэр тутуутугар ылсыбыттар. Киириигэ турбут бу өйдөбүнньүк бэлиэни көһөрөн аҕалан, тымныы наһаа хам ыла илигинэ күрүөтүн ыпсарыахтара. Материала барыта кэлэн сытар искибиэр кэлэр сылга ситэн-хотон нэһилиэк биир кэрэ бэлиэ сирэ буолуоҕа. Бу даайым матабы көрдөхө ыра курдук дии. Тэнчэ тоҕус үстүүрдэн биир ыллаахха. Мантан Уон сэттэ киһи барбыт сэриигэ. Ол аата хабаакыттар кимнэр хабаакыттар бааллар, хаҥалаһаптар бааллар, Хрещевтэр бааллар эбит. Ону тугулары була ол онно көрүөхтээх туохпут Оны таас хуруктара барыта баар. Уруккуттан түмсүүлээҕинэн уонна көхтөөҕүнэн биллэр Даайа Амматын олохтоохторо бу курдук үлэни өрө тутан бөһүөлэк олоҕун сэргэхситэллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин депутата, Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл хаһаайына, Октябрь Ленин аатынан колхозтары, Байкалов Ленин ааттарынан сопхуостары үрдүк таһаарыылаахтык үлэлэппит уһулуччулаах салайааччы Ленин орденын кавалера Михаил Павлович Захаров 100 сылын бэлиэтии Мэҥэ Хаҥалас улууһун Нөөрүктээйи нэһилиэгин түмэлин искибиэригэр Киниэхэ анаммыт бүүһү үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бу күн Нөөрүктэйи нэһилиэгин экспресс саҥа көлүөнэ библиотекатыгар Михаил Павлович үлэтин суолун кэрэһэлиир быыстапка турда. Биир дойдулаахтара, сиэн оҕолоро Михаил Павлович олоҕун, үлэлээбит сылларын ахтан-санаан аастылар. Үтүмэн үгүс үлэни көрсөн, халайааччы быһыытынан, сопхуос директорын быһыытынан, аҥардас хаһаайыстыбанньык эрэ быһыытынан буолбакка, бу бөһүөлэги Нэһилиэги өрө тардыыга эмиэ оччотооҕу сопхуос дириэктэрдэрэ туох оруоллаахтарын билиэнтэ биһими баһылык оруолун толорбут дьоннор буоллаайы. Онон Михаил Павлович аата өссө ааттаны уонна биһи анаабытыгар кини үлэлээбит үлэтэ билигин даҕаны өссө күүскэ ырытыллыа уонна инники көлүөнэҕэ холобур буолуо диэммин тус бэйэм оннук сыаналыыбын. Үһэ Бүлүүтээҕи Юрий Николаевич Прокопьев аатынан спортивнай орто оскуола 60 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. 2003 сылтан общественнай-политическай деятель аатын сүкпүтэ, 1964 сыллаахха аан маҥнай аҕыс кылаастаах оскуола биэс үчүгэ кэриҥэ үөрэнээччилээх арыллыбыта. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт материалыгар. Билигин бу оскуолаҕа 52 үлэһит, 16 кылааска 244 үөрэнээччи баар. Үбүлүөй үөрүүлээх күнүгэр араас сыллар выпускниктара, үлэлээн ааспыт дьон ыалдьыттаан, оҕолордуун кылаас чаастарга аһаҕас уруоктарга сырыттылар. Оскуола онтон туспа бэйэтэ историялаах, ону ахтан санаан ыллылар. Бу биһиги оскуолабыт спортивнай школа буолар. Ол быһыытынан бу тиэргэммитигэр зал единоборств тутулла турар. Бу зал 30 олорор оҕолор интернаттаах. Онон үрдүттэн олороороннор оҕолор эрчиллэллэр уонна бу манна үөрэниэхтэрэ. Оскуола выпускнига Любовь Платонова «Сулустартан турар ардах» диэн саҥа кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Оҕо сааһын, үөрэммит кэмнэрин сылаастык ахтан суруйбут. Бу кинигэм оскуолам алтыан сылыгар анаан-минээн сэтинньи ый бастакы күннэригэр Москва куоракка бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэм икки чаастан турар. Бастакы чааһа улахан чааһа мин бэйэм өйдөбүнньүк санааларым. Иккис чааһыгар былаана түөрт чулуу выпускниктар ахтыылара махтал тыллаах уонна дириҥ сүгүрүйүүлээх ахтыылара киирдэ. Ол таһынан оскуолаҕа анаабыт икки хоһоонум, хоһоонньут буолабын, онон аҕыйах хоһооннорбун киллэрдим. Үбүлүөйгэ анаан Исидор Никифорович Барахов аатынан судаарыстыбаннас түмэлиттэн Юрий Николаевич Прокопьев туттубут малларын, хаартыскаларын көрдөрүүгэ аҕалан туруордулар. Олус элбэх выпускник бу бэлиэ күн үөрэ-көтө оскуолаҕа муһунна. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Ил Дархан Айсен Николаев үгэс быһыытынан үтүө санаа харыйата аахсыйаҕа кытынна. Кини оҕону иитиигэ дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөһөр киин түөрт саастаах иитиллээччитин Элиза уонна 22 нүөмэрдээх коррекционнай оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитин Петя баҕа санааларын толордо. Быйыл тустаах аахсыйа ахсынньы хүрбахсыс күнүгэр диэри ыытыллыа. Онно ким баҕалаах кыттан, оҕо аата суруллубут аккырыыккатын талан ылан Саҥа дьыллааҕы бэлэҕи оҥорор. Киин куоракка үтүө санаа харыйалара Кальвица уонна Дзержинскай уулуссаларыгар Бубль гум маҕаһыыҥҥа тураллар. Бу күннэргэ Аммаҕа остуол тенниһигэр бэтэрээннэр иккардыларыгар республика турнира буолан ааста. Бу күрэхтэһии улуус остуол тенниһин федерациятын салайааччытынан үлэлиир Константин Слепцов үбүлүөйдээх 55 сааһыгар ананна. Аммаҕа остуол тенниһэ спорт биир сайдыбыт көрүҥүнэн буолар. Манна кыра оҕотуттан саҕалаан аҕам саастаахтарга тиийэ дьарыктанар дьон ахсаана күн-түүн эбиллэн иһэр. Онтон республика үрдүнэн сэттэ аҥаар тыһыынча киһи дьарыктанар эбит буоллаҕына, бу сыыппараны кэлэр сылларга лаппа элбэтэр баҕалаахтар. Күн бүгүн статистика көрдөрүнэн сэттэ тыһыынча 463 киһи дьарыктанар буоллаҕына, биһиги маны 34 тыһыынча киһи дьарыктанар гына ситиһиэхтээхпит. Бу теннис өссө күүскэ хайдар кыахтаах, 2, 3, 4 төгүл хайдыан сөп. Оннуттан хаамай биһи эрэнэрбит, биһи күүтэрбит диэн биһи Дальнай Востогу чемпионаттарын ылыахтаахпыт. Бу күннэргэ Амма улууһун остуол тенниһин федерациятын салайааччытынан үлэлиир Константин Слепцов үбүлүөйдээх биэһин биэс сааһыгар аналлаах республиканскай күрэхтэһиигэ биэһинтэн тахса бэтэрээн спортсмен бастыыр иһин күөн көрүстүлэр. Түөрт возрастка күрэхтэһии буола турар ол курдук төрдүнтэн биэ оһоҥҥо дылы биэ онтон алты уоҥҥа дылы алты уонтан сэттэ уоҥҥа дылы уонна сэттэ уонтан үөһэ. Ити уопсайа биэ оһон кыттааччы бар. Уоннаттан хасын өссө абсолютнай буолуоҕа. Теннис спордун түһүлгэтигэр урукку сылларга күрэхтэспит спортсменнар көрсөн сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Кинилэр бу да сырыыга түргэн, сымса буолалларын бигэргэттилэр. Мин бу теннис спордугар оҕобун батыһан кэлбитим. 45 сааспыттан бастаан ракетканы тутаммын. Билигин наһаа сөбүлээммин күрэхтэһиилэри почти көтүппэккэ сылдьабын. Оннуктан бисэммит Костялы олох табаарысты на тенниске көрүстүбүт даҕаны этэргэллэ куруук көстөр соперниктар буолан хаалабыт наар дьэ биһи эрбии тииһин курдук кини кыайар мин кыайабын дьэ ол курдук наар кини диин биэс соперники диэби курдук вот ол иһин кинини чугастык алтыһан билсэр буоламмыт бу манна кэллэхэ күрэхтэһиитэ олус үрдүк таһымҥа барар. Константин Иннокентьевич 2009 сыллаахтан улууска остуол тенниһин федерациятын салайар, спорт бу көрүҥүн сайыннарыыга ылсан үлэлэһэр. Кэнники сылларга республика кыргыттарбытынаар бириистээх миэстэҕэ чемпионныы дьылтара хамаандайга былырыын эр дьоннор үһүс миэстэ буолбуппут республика чемпионатыгар. Күрэхтэһии абсолютнай чемпионунан Нюрингри куораттан Андрей Калмаков тахсан турнир сүрүн бирииһинэн 100 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Сунтаарга кыра бөҕөстөрү тургутар сыаллаах тустуу күрэһэ сотору-сотору буолар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Тойбохойго спорду көҕүлээччи Владимир Данилов аатынан тэриллибит буоллаҕына, Боро биллэргэ ааттаах тренер Спартак Яковлев аатынан тустуу күрэһэ сүүстэн тахса кыттааччылаах буолла. Күрэскэ Тускулана Горохова Кавельянова сырытта. Тустуу саалатыгар киирдэххэ сүүстэн тахса оҕо туста киирээри кулхачыйар. Сорох кыайтарыы кыһытын билэр, онтон сорох кыайыны билэн уруйданар. Олимпийский чемпион буоларга. Ким курдук олоххо баарҕаный? Лев Павлов. Алмаз Павлов убайын Лев Павлов курдук тустуохпун баҕарабын диэн ыралаах ыччаттар элбэхтэр. Олор үгүстэрэ бу түһүлгэҕэ тустан кутукунайа сылдьаллар. Киселикпин эрээри мен тохпуттан аҕыйахтар Ньурбаттан биһи аты тетте олан кэллибит. Бастыы группар свободный этим. Иккис мен көйдүм, бэһис күнүм мен көйдүм. Билин финалга тахсаар сылдьан. Ама хөбүлүүр тустугун кимий? Евгений Жойбаев. Дьарыктанан киирбитим. Онтон тобо киирсибиппэр хаттырдым. Тустуохпун баарабын үлэһин. Барларым хотуохпун баарабын. Дьарыктанаары, күүстээх буолаары, уонна уонна күрэхтэһиилэргэ кыттаары. Алмаз Манежка СССР спордун маастара, спорт бэтэрээнэ, тренер Спартак Яковлев сырдык кэриэһигэр ыытыллыбыт тустуу күрэһигэр Бүлүүттэн, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан уопсайа 159 оҕо кытынна. Спорка үксүлэрэ аан бастаан бу хаҕалаан эрээччилэр кыра котокулар, хараҥаччылар. Онон оттон кинилэргэ мин баҕардым бүгүн, олор бүгүн кыайтарыабын, сарсын булгу хотуохтаахпын диэн сыалга эһиги булгу үлэлээн-хамнаан диэтим. Тустуу күрэһэ 2013-14, 2015-16 сыл төрүөх оҕолорго тэрилиннэ. Тэрээһини Спартак Яковлев доҕотторо, үөрэнээччилэрэ, аймахтара көҕүлээн тэрийдилэр. Ону кытта күрэс бирииһин туруордулар. Үөрэнээччилэрэ уонна бииргэ үлэлээбит уонна табаарыстара диэн тэрийдибит. Ыйааһын аайы призовой 2 тыһыынча, бастаабыкка 3 тыһыынча, иккискэ 1 тыһыынча, икки үскэ 5 тимээх. Үгүс кырачааннар саҥа тустар буоланнар кыайтарыы кыһыытыттан ытаабыт элбэх. Онуоха тренердара, төрөппүттэрэ сарсын эмиэ күн үүнүө дэһэллэр. Оннук ээ, мантан баҕар олимпийскай чөмпүйүөннэр күөрэйэн тахсан саха дьонун уруйдатыахтара. Тускуана Горохова, Кабельян Сергеев, Сунтаар. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.